Helo, bore da. Chi'n gallu gweld fi bach yn cas heddi achos mae'r taith cerdded mlaen. Nawr, beth fi sy'n dangos, cario mlaen o'r fideo ddoe am defnyddio Google Bard i creu cwiz aml ateb. O, beth i'n mynd i wneud nawr yw arbed amser chi'n creu Google Forms. Ac dyma beth dwi yn mynd i gwneud. Dwi wedi creu rawf. Nawr, dyma siwt i chi'n gallu arbed amser, okay? Chi yn gallu clicio ar hwn fan hyn, a beth mae fe'n mynd i gwneud, gallwch chi exporto hwn i Google Docs yn syth. So, fi'n gallu just agor y fyny, a mae copi Saesneg gyda chi fan hyn. Nawr, dyma beth yw'r peth da sydd gyda ni gyda Google Classroom. Ni yn gallu mynd i'r tools, ni yn gallu gwasgu translate this document. A beth fi'n mynd i wneud wedyn, newid y dogfen hyn mewn i Cymraeg, translate. Nawr, beth mae angen i fi gwneud ydy gwirio eich ac trwy hwnna i gyd. Okay? Os fi'n hapus gyda fe. Nawr, dyma sut ni'n arbed amser. Chi yn mynd i rhoi hwn i'r disgybl. Chi'n mynd i rhoi hwn i'r disgybl, a chi'n mynd i rhoi y copi hyn i'r disgybl, ac wedyn i chi'n mynd i rhoi y tasg nhw i creu Google Form i chi o hwn. Nawr, achos os yr atebion ddim lawr gyda fi fan hyn, mae angen nhw gwybod beth ydy'r atebion i rhoi y marciau yna. Fyddwch chi'n gallu gofyn nhw hefyd i roi lluniau mewn, a hefyd gallwch chi gofyn nhw roi'r atebion cywir, neu'r adborth cywir a'r adborth anghywir mewn hefyd. Nawr, mas o dosbarth o 30, gobeithio croesi bysedd, fydd gyda chi 1 neu 2 cwiz gwych. Gallwch chi jyst mynd i ffail, make copy, a gallwch chi addasu wedyn ar gyfer cwiz. Gallwch chi defnyddio tro ar ôl tro ar ôl tro gyda dosbarthiadau eraill. Ac os ni sy'n mynd cam ymellach, beth gallwch chi gwneud ydy rhoi fersiynau gwahanol o hwn mas. So wedyn mae gyda chi quizzes am falle y cwrs i gyd. Okay, so maen nhw yn cael y tasg o creu y cwiz unwaith, falle gyda cwestiynau gwahanol, ac wedyn fydd pob un, bydd gyda chi banc wedyn o quizzes byddwch chi'n gallu rhoi mas i'r dosbarth dros y flwyddyn i gyd. Nawr, os chi'n dysgu mwy nag un dosbarth yn y flwyddyn, gallwch chi falle rhoi pynciau gwahanol i nhw gyd. So mae mor syml yna.